Caan ṭha caan sunglawi kan pe ṭhan tu kan Pathian sabik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Tutan ah lamkaltu cauk kan zohmi chungin dal 18nak kan zoh lai i dal 18nak kan zoh lai i cang khat hnu cang khat ka chim ko lai caah khan ka rel ti lai lo i ralṭhatnak thlarau ti kha kan tlangpi si seh law ralṭhatnak thlarau, ṭhawnnak thlarau kan Bawipa Jesuh Khrih nih hin Pathian nih vulei ah a van thlah chan van sunparnak kaltak in vulei ah a van thlah chan kum thum chung thuk biatak tein bia a chim lio ah hin a caan dongh hnu a caan dongh lei le bang ah cun a chim bak mi cu nan sinah bia chim ding tampi ka nei ko rih sihmanhsehlaw thiang thlarau kha nan co lo ahcun ka chimmi sullam taktak zong nan hngal lai lo i ralṭhatnak taktak zong nan nei lai lo i ṭhawnnak zong nan neih lo caah nan chungah a pil lai lo i rikawtnak taktak um lai lo i a caan a phak tikah nan ka hlawt te ko lai tiah a chim zungzal i cucaah minung nih kan herh bikmi a hleicen Pathian cah zumh awk tlak tein kan um khawh nakhnga ding caah le thazaang der lo te la ral ṭha tein Pathian rian kan ṭuan khawh nakhnga ding caah le thawngṭha kan chim khawh nakhnga ding caah kan herh bikmi hi Thiang Thlarau a rak si. Cu Thiang Thlarau cu kanmah man nih kan herh ti kan rak i hngalh hlan ah Pathian zong nih kan hngalh a herh i kan hngalh kan herh a hngalh i Jesuh zong nih kan herh a hngalh caah hal awk hmanh kan theih hlan ah Jesuh nih ka Pa sinah bawmtu Thiang Thlarau kan halpiak hna lai. Cu nih cun zeizong vialte kha an cawnpiak hna lai. Ka rak in chimh ciami hna zong kha aan hngalhter hna lai a ti i cucaah a chim cia bantukin thlarau ṭhawnnak a nei lomi nih na thihnak ah kan thi ve ko lai tiah an rak i chal len lio zongah a caan a phak taktak tikah cun thihnak ṭiah lamkaltu vialte nih an hlawt dih i an lak i ralṭha bik Peter hmanh nih arkhuan hlan ah ka hngal lo tiah Pathian min chal bakin chiatserh bakin a rak hlawt. Sihmanhsehlaw cu tluk i a derthawmmi kan si cu Jesuh nih a hngalh ko caah thihnak in a thawh ṭhan hnu ah ralṭhatnak an neih nakhnga el awk ṭha bak loin voi khat si lo voi tampi an sinah van i a kai hlan zongah a tho ṭhan bak ko, thihnak a tei bak ko, thlan a tei bak ko ti fiang dingin Jesuh nih voi tampi ai lar. Cu hnuah van i a kai lai te ah a cahmi hna cu lamkaltu dal khat ka chim le ka chim cang i Jerusalem kha rak chuahtak hlah u, Thiang Thlarau kha rak ngak u law cu thlarau cu nan co tikah thil ti khawh ṭhawnnak ralṭhatnak in nan khat lai i cu ralṭhatnak thil ti khawh ṭhawnnak Thiang Thlarau nan co hnu lawnglawng ah vawleicung khuazaram kip ah ka tette ṭha nan si kho lai tiah bia a kamhmi hna kha ni 50 Pentecost ni ah thlarau in a pek hna i cu thlarau ṭhawnnak thawng cun Jerusalem ah siseh, Judea siseh, Samaria siseh, Jentail mi hna sinah siseh, thawngṭha an chim lengmang nak a karh cuahmah mi chungin lamkaltu dal 18nak ah Korin khua a phaknak kong, Athens khua kha 17 a kal i hngalh lomi Pathian timi kan hung ka chimmi kha mah kha dih bak khan Korin a kalnak kong, cu Korin i Pathian nih ralṭhatnak a peknak kong kha kan bantu kan hrawm si lai. 18nak Korin khua ah ti si. Cu hnu ah cun Paul kha Athens khua khan a chuak i Korin khua ah a kal. Khi ka ah khan Pontus ram i a chuakmi Akuilia le Akuilia kha a va ton. Amah cu a nupi Priscilla he khan culai te ah cun Rom khua in an rak zaam. Zeicahtiah siangpahrang Claudius nih khan Judah mi vialte kha Rom khua in chuak dih u tiah a ṭhawl hna. Paul nih cun a va leng hna i an sinah cun a um i an sinah cun rian a ṭuan. Amah zong cu anmah bantuk khan saphawthlam ser in a paw ai cawmmi si ve kha. Cucaah Pathian khuakhan in khuaruahhar ngai a si i. hremnak a karhnak kong ka chim cang i dal riatnak hrawng ah dal sarih ah Jerusalem ah zumtu kha an um i Pentecost ni ah thlarau an co tikah hremnak harnak a um lo ahcun Jerusalem lawnglawng khan zumtu khan um ko lai. Cucaah Pathian nih Jerusalem ah harnak a karhter tikah Jerusalem i a ummi zumtu vialte kha hmun kip ram kip ah an i ṭhek. Cu hmun kip ram kip ah an i ṭhek cu thawngṭha karhzaiternak dingah a rak si ti kha fiang. Cu bantukin atu zongah hin Claudius nih khan zeiti ti ahcun Rom khua i ummi Judah mi hna kha Rom in chuak dih ti a ṭhawl hoi hna i cu a ṭhawl tikah cun kha Akuila le Priscilla zong kha um kho lo in ka dang ah an kal. Cu an va kalnak zong ah cun kha Rom khua i a ummi zumtu hna nih hmundang ka dang i an va kal tikah Pathian thawngṭha karhternak ding kha Pathian nih ai tinhmi a si caah cu a zammi hna sinah cun Paul zong cu va kal i kha an rian ai khah caah anmah zong cu a va caam i rian khan ṭuanṭi sapathlam sarin a pawi cawmmi hna an si ve kha. Sabbath fate pumhnak inn ah khan Judah mi he Greek mi he an lungpemter awkah bia a chimh lengmang hna. Cucaah Paul nih Judah mi hna, Jesuh Khrih hi Messiah a si. David tefa kha a si dang hngak ti hlah u. Abraham tefa kha si a dang hngak ti hlah u. Messiah dawh a si cu tiah an lungpemter awkah Cathiang chung bia vialte kha he tiah a chimh hna nain anih nih a nu kan theih a pa kan theih an ti zungzal caah an cohlang duh lo ve. Cu tikah heh tiah a chimh lengmang ko hna. Khoika ah Sabbath pumhnak fate. Cucaah ka nolh ṭhan rih lai. Paul nih lamkaltu ah Khrih thawngṭha a chim hnu ah hin Khrihfa an va um cianak a phak ahcun Khrihfa na kal ko thazaang pek ko hna. Khrihfa um rih lomi hna sinah thawngṭha kha a phak tikah Sabbath ni ah zei ruangah dah kal lengmang ti hi zumtu Khrihfabu zong Sabbath ah an khawm ko ti phun in ṭan ah kan hman lengmang caah ka nolh ṭhan rih lai. Hi a chimh lengmang mi hna, a lem lengmang mi hna, hi Judah biaknak in Khrihfa i ṭhial ding in a chimhmi hna a si. Judaism mi hna nih nan hngahmi Messiah hi Jesuh a si. Abraham tefa si, David tefa si, nan siangpahrang si, khamtu a si tiah zum u law Judah biaknak Moses Nawlbia zulhnak phung hin Khrihfa phung ah i let u tiah a chimh lengmang a cawnpiak lengmang mi hna a si ti hi zumh cia pom cia ning nei lo tein Bible ca na rel ahcun fian lo ding pakhat zong a um bak lo. Silas le Timote kha Macedonia ram in an rak phanh tikah Paul nih a caan kha a dihlak in phungchimnak ah khan a hman i Jesuh cu Messiah kha a si kha Judah mi kha a chimh lengmang hna. Cucaah a phun hawi a simi Judah mi hna nih Pathian kha an ṭan tuk i sihmanhsehlaw an ṭanh ning cu palh ṭan in a si i Pathian nih remnak anmah he remnak dingah a sermi lam kha zum loin nawlbia zulhnak lam le phunghlun cawnpiaknak kha an i tlaih peng caah Judah mi cu Jesuh hi Messiah cu a si ti kha Judah mi kha a chimh lengmang hna. Sihmanhsehlaw phunghlun tining hlun a ṭanh tukmi Thiang Thlarau fiannak a nei lomi nih khan annih nih amah cu an doh i a thang an chiat tikah a puan i leidip kha a thin hnawh hna i nan loh ahcun nanmah mawhchiat awk nan si ko cang. Nan si ko cang lai, kei cu mawhchiat awk ka si ti lai lo. Atu thawk hin cun Jentail mi sinah ka kal cang lai, tiah a ti hna. Ka miphun hawi hna, keimah zong zei bantuk mi ka rak si kha nan ka hngalh ti. Judah biaknak hi nanmah nakin dawh ka rak ṭanh deuh cu ti khi si. Judah biaknak hi nanmah nakin dawh ka rak ṭanh deuh cu. Nawlbia hi nanmah nakin dawh ka rak cawn deuh cu. Ka caan vialte ka rak pek cu. Sihmanhsehlaw thawngṭha cu mah hi a si. Jesuh hi Messiah cu a si i Profet vialte nih an chimmi tlinnak, Moses nawlbia vialte nih an chimmi tlinnak, Pathian nih Abraham sinah bia rak kammi tlinnak, David sinah bia rak kammi tlinnak kha a si tiah a chimh lengmang hna nain zeihmanh ah an rel lo caah Jesuh biacah ning tein ke cu thik hnawh nan puan cu thin hnawh hna i zeiti nan loh i hell nan tlak i Pathian i remnak nan hmuh lo ahcun ka cungah ka mawh um ti lai lo hi. Kei ka mawh cu Judah mi hna sinah siseh, Jentail mi hna sinah siseh, ka leiba cu cu Jesuh Khrih cu Messiah a si, misual khamhtu a si, thihnak in a tho ṭhan ti chim kha ka leiba a si i mifim thlulo, mihrut thlulo, Judah Jentail thlulo kan chimh cang hna caah atu hi tluk kan chimh cang ko hna i nan pom duh ve hrek lo ahcun nan loh tikah cun nan thisen mawh ka sinah um lo hih ti. Cucaah kei cu Jentail mi hna sin zongah chim hi ka leiba si caah Jentail mi hna sinah ka kal cang lai e tiah chuahtak hna. Cucaah annih cu a chuahtak hna i Jentail mi a min Titus Justus a simi inn ah khan a um. Amah cu Pathian a biami a si i a inn cu pumhnak inn pawngah khan a si. Pumhnak inn a hotu a simi Crispas le a chungkhar dihlak nih khan an zumh. Cun Korin khua chung i mi tampi hna nih khan bia cu an theih i an zumh i tipilnak an ing. Jentail mi hna tu nih cun lunglawm tein an cohlan i thawngṭha van chim tikah fawi tein an rak cohlan i an zumh tikah tipilnak khan in Paul a khualtlawn lam ah hin dohtu tampi a nei. Soiseltu tampi a nei. Voi tampi thong ah a tla. Lung zong in an cheh ka chim cang. Harnak phun kip a ton tikah hin minung sinak in a thazaang a der caan, minung sinak in a taksa nih a tlinh lo tiangin an tuar caan a um. Korin ah a ṭial kha an kan tuk, an kan velh, khatlei khatlei in an kan thangchiat, an kan doh ti. An kan tlaih thong ah an kan thlak, an kan rial dit ti. Zeimaw caan ah cun kan hnabei kha a dong ve tawn ee ti bak ko. Mi tampi caah kannih cu hnawmtin phur kha kan si a ti. Vawlei ah conglawmhnak a tong lo hi. Sihmanhsehlaw cu lak chung in a hnabei a dongh tawn lonak le a tha a chiat tawn lonak cu Damaska hauka Pathian nih a kawh ri in ṭhawnnak thlarau, ralṭhatnak thlarau te kha a chungah a nung i cu nih cun harnak a ton caan le minung in a hnabei a van dong deuh caan le a tha a chiat deuh caan zongah Pathian thlarau nih cun a chawnh lengmang i thazaang a pek lengmang. Pathian min thangṭhat siseh. Zeimaw caan ah cun kan kek kan kuai tawn sihmanhsehlaw kan kek thai bal lo ti. Zumtu kan thazaang a der tawn, a der thai bal lo. Cucaah Pathian thlarau taktak a neimi hna cu an zawt bu zong in an chunglei nun a nam. An vanchia i an ṭah zongah an ṭap thai bal lo, an ṭap tuk bal lo. Harnak an tong lo an tonmi nih an nun a hrawk bal lo. Cucu zumtu nang le kei zong Pentecost Thiang Thlarau kan comi mi thluachuak kan si cemnak cu a si ti. Mah cu bak cun cangkuanak zan khat cu Paul nih cun langhnak a hmuh i kha Zan khat cu Paul nih langhnak a hmuh. Langhnak a hmuh lengmang mi hi Pathian nih a tuah dingmi, tuah lo dingmi a chim lawng si lo. Ralṭha tein a umnak hnga, a tuar khawhnak hnga, mithiang lamkaltu pawl hmanh hi Pathian thlarau bak nih thazaang a pek a hau cu. Cucaah langhnak a hmuh i ti. Cu ahcun Bawipa nih a thawh i, na thinphang hlah, chim lengmang ko, ngol lai cih. Pathian min thangṭhat siseh. Dohtu na ton zongah, soiselnak na ton zongah, hremnak na ton zongah, na thinphang hlah. Chim lengmang ko, ngol lai cih, zeicahtiah keimah nih kan umpi ko. Hi khua chung i a ummi hna lakah hin mi tampi ka minung an si caah ahohmanh nih harnak an in pe kho lai lo, tiah a ti. Pathian min thangṭhat siseh. Minung sinak cun thawngṭha bia chim te hna hi ka ngol lai ti caan a tampi. Jeremiah nih zei ti? Bawipa, nangmah nih chimnak ka ti, ka chim ti lai lo ti. Jeremiah lamang hi nupi ṭhit ai tim lo dah Pathian nih nupi ṭhit a siang bak lo le nupi hmanh a ṭhitter lo cu. Cu ahcun ka chim ti lai lo ka ti, nangmah nih chimnak ka ti. Na ka chimter le ka chim ti. Ka chim le an zum hlei ṭung lo ti. Nangmah nih chimnak ka ti na ka chimter ahcun zumter ve hna ca ti tiang bak khi si. Chimnak ka ti ka chim an zum hlei lo an kan nehsawh ti. Voi zei ralrem lo na an tlaih Jeremiah labang. Maw Israel mi hna nan i ngaihchih lo ahcun aw zoh u hi Pathian nih sal nan rak tannak hmun ah khan an tanter hna lai hi ti le drama piah le thinghngawngkol pi bak a hngawng ah ai chiah le hiti hin sal ah nan tang lai hngawngkol thilrit nan phur lai a ti le tlai u mihrut pa kha ti le an tlaih le a hngawngkol an khiah piak le khur chungah an thlak a ṭap ciammam le ka mit hi cirti tikhur hei siseh la ti ṭap ciammam le an chuah le rimrawl an ti le Pathian nih chim ṭhan thinghngawngkol le ken ti hlah thir ken ti le thir bak ai ken ṭhan le zoh u thinghngawngkol nan khiah khawh hi thir hngawngkol khiah khawh lomi hngawngkol Pathian nih sal ah an bunh hna lai ti le a chim le sal ah nan tang lai ti le amah zong sal ah an hruai ve hoi ko. Ka chim ti lai lo ka ti sihmanhsehlaw ka chungah Pathian bia kha mei alh bangin a ra tawn a ti. Paul zong hi minung a si ve fiang tuk in vision le sunparnak kong hmu hmanh sehlaw minung a si caah a thazaang a nau caan a thazaang a der caan um cu ahcun Pathian thiang thlarau nih a chawnh i vision a hmu i na thinphang hlah ralṭha tein chimh ngol hlah hika hmun zongah hin dohtu hremtu na ton zongah na bia thawngin Pathian zumtu an tam ve na sinah kan umpi zungzal ko tiah thazaang a pek ahohmanh nih hana an in pe kho lai lo tiah a ti. Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah Pathian nih Paul zong kha ṭhawnnak thazaang a pek tawn. Le minung kan sinak ah hin Pathian nih chim ding i an kan fial tikah keimah zong ka si. Atu lio lebang cu media chan si mah duh pi paoh mah lungchuak paoh mang zong khuaruahmi zong Facebook ah chim khawh caan si. Duhtu zahra huatu zahra an si. Zeimaw caan ah cun minung sinak in oh mi lung va awiter ding tawk mi nih an cohlan khawh ding tawk fang mi nih ngaih nuam an ti ding tiang tawk lawng hin lam a thawng ṭhai kan chim ko ne lai ti i minung si kan ruah caan khi a phan tawn. A si lo. Cucaah Paul nih zeiti? Minung lungton kha ti min thawngṭha ka chim ahcun Khrih sal ka si lai lo ti. Le asinain cu bantuk hna ralṭha te chim ngam ding cun mi nih an kan soisel ngam zong kha tuar khawh a hau ve. Kan hlawknak ding zong kaltak khawh a hau ve. Cu bantuk ṭhawnnak dei cun Thiang Thlarau ṭhawnnak nih umpi le uk a hau ti kan theih tawnmi si. Mi lungawinak ding tawk, mi ngaih nuam ti ding tawk, an kan sawmtu Khrihfabu nih an duh ding tawk thawngṭha chim cu Pathian thawng kan theih tuk ve. Pathian thawngin Battery doctrine kan theih, Baptist uarmi phun kan theih, UPC kal um ning kan theih, hlimlam deuhmi hna uarmi phun kan theih. Pathian thawngin Mizo sinah Falam sinah kanmah Hakha Thantlang ah thawngṭha kan chim tikah a Khrihfabu zong hin thawngṭha kan va chim lonak Khrihfabu ngaingai hi a tlawmte. Anmah duhning zawn hawi cio in chim cu kan thiam ko. Sihmanhsehlaw Pathian nih chimter a kan fialmi ngaingai, a kan duhpiakmi ngaingai chim ding cun thlarau in ralṭhatnak, ṭhawnnak neih a hau i cucu Paul zong nih a caan ahcun kan kek tawn kha le kha le kan rial dih sihmanhsehlaw kan kek ngaingai bal lo ee a timi te kha cu thlarau ṭhawnnak te cu si ti. Le cucaah dohtu tampi an um lio ah kan chimmi thawng in thazaang tampi a latu an um ti kan theihnak te hi soiseltu tampi na ton lio ah nangmah thawng thazaang a latu an in uartu an tampi ve ko ti kha hngal law cu te cun aho cio paoh kanmah le kan zawn cio zongah rian kan ṭuan ding hi biapi ti kha van tenh ta ka duh. Hleikhatnak cucaah Paul cu cuka ah cun kum khat le kum khat le a cheu a um i Pathian bia kha a cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw Gallio cu Rom cozah nih Greek ram uktu bawi ah a ser tikah Judah mi kha an i pum i Paul kha an tlaih i biaceihnak zung ah an chuahpi. Paul a doh zungzal tu hi Jentail mi an si bal lo cu. Anmah Judah phung a ṭanh tukmi hi phunghlun a si cang ee a timi biaknak a ṭanh tukmi nih khan Paul kha an doh lengmang tikah an tlaih i an chuahpi ṭhan ti. An i thawh i hi pa nih hin phung ning in si loin Pathian biak awk ah khan mi a lem lengmang hna an ti. Zei phung ning si loin annih Judah mi hna Judaism nih an biak ning phung cu zei? Sinai tlang i Pathian nih Moses sinah a pekmi hna tongh ding tongh lo ding, ei ding ei lo ding, tuah ding tuah lo ding phung hlun Cu ning cun si loin amah Jesuh bang nih Pathian cu thlarau a si a biatu hna thlarau an biak lai tiah Paul nih zei a ti? Hi vialte va tawng hlah, va tham hlah, ei hlah, ding hlah, cutin tuah khatin tuah hlah timi vialte cu Sabbath kong te hna, thlaithar kong te hna, puai kong te hna, hi vialte hi cu a ra lai dingmi Jesuh Khrih a thlam a si, a tak cu Jesuh a si tiah phungthar a chim tikah kan Judah biaknak a doh tiah an tlaih i biaceihnak zungah Rom sin an chuahpi ṭhan hoi ko. Zei an ti? Hi pa nih hin phung ning si loin phung lo ning in Pathian biak mi kha a fial hna tiah bia an neihter le an vat biaceihnak an va chuahpi ṭhan. Paul nih biachim a vun i zalh hnek lio ah khin a ti. Gallio nih cun Judah mi cu a thawh hna i amah Paul hmanh nih bia a chim hlan ah Paul cu minung sinak zong in ka chim cang. Rom sinak citizen a nei, Rom bylaw phungning vialte a theih, Judah phungning biakning vialte a theih tikah Judah mi a si i Judah mi hna a cawnpiak hna tikah Jesuh Khrih zumhnak phungthar kong a chim tikah an duh lomi kha Rom sinah tazacuai ding phun in a hmuh an neihter tim tiah case an tuahpiak tikah Paul nih Rom bylaw le Rom phungbia zeihmanh a buar lonak kha fiang tuk in chim ding a theih. Cucaah a van chim ding tikah Gallio cu mifim a si caah kha Paul nih biachim a vun i zal nik ah khin Gallio nih cun Judah mi cu a thawh hna i kha Judah mi hna a ti atu i nan buaimi hi a ti atu i ka biaceihnak zung i hnahnok luri ngai i nan van chuahpimi hi a ti. Hi thil hi ṭhatlonak le sualnak tuahnak kong a si ahcun kha mithah lainawnnak kong maw, miphun pakhat le pakhat i dohnak kong maw, hriamnam in hramhram in i uknak kong maw, sualnak nganpi kong a si ahcun a ti. Ṭhatlonak le sualnak tuahnak kong a si ahcun ti nan cungah hin lungsaunak ka ngeih awk cu ai dawhmi zong a si ko hnga. Ka zungah ra in leng tiang nan buai i nan au i nan au bia nan van neihmi hi thi lonak tiang ṭhatlonak sualnak a chuahpitu kong cu siseh law lungsau tein nan bia kan ngaihpiak hna lai. Lungsau tein nan bia kan ceih hna awk zong hi ka rian cu si ko ti. Sihmanhsehlaw ti nan buaimi kong cu zei kha hnahchuahnak in a chuakmi ti a theih tuk cu. Sihmanhsehlaw hi thil cu bia le min le kha bia le min le zei Jesuh Khrih thawhṭhannak kong cun nanmah zumhnak kong men Judah biaknak kong bia le min le nanmah phung nan i almi kong a si caah nanmah te nih vai ceih ko u. Ziah nan biaknak kong cu Moses kong nan i el ahcun Judah biaknak kong nan i el ahcun ziah nanmah Moses phungbia te cun pei cu bantuk cu bantuk a sualmi cu cu bantuk in tuah ding cu bantuk cu cu bantuk in dantat ding tiah nan ti ko cu. Nanmah Judah phung le kannih Rom phung in Paul nih hin zeihmanh Rom phung a buarmi um lo ti. Pilate chimmi bantuk ṭhiamṭhiam a si cu. Ziah sual nan ti ah nanmah phung nih ten vai vai ceih ko u ca an ti le kanmah nih mi thah khawhnak nawl kan nei lo ti an nei tuk. Stephen lung in an cheh lai ah Rome ah khuampi an la lo. Minung zeizah remruam dah Moses nawlbia nun lung in an cheh cang hna. Paul zong cu voi khat an cheh ko cu te. Biaknak lungput cu ṭih a nung ngaingai mi si cu. Baptist an soi ahcun kei cu vuak zong ka ngamh hei ti bantuk. Ṭihnung taktak mi si. Khrihfabu buai i Kawlram zongah hmailei zongah tong ti hna hlah usih, US zongah tong ti hna hlah usih, khoika mun paoh ah tong ti hna hlah usih ti ka duh cemmi cu Khrihfabu buai i i ṭhen, ka pa rak dirhmi si a dirh hmasa tu kan si ti i cu i ṭhen, cheuhra cheukhat le biakinn i cu zumlotu taza zumlotu sin hna taza vai cuai hi cu tlung ti hram bak hlah seh ti ka duh taktak mi si. Numei ngakṭah te nih he tiah thawhlawm an thawhmi te te taza cuainak hi hman hna hi cu a poi taktak mi thil. Khikhi pumpak ṭat le biaknak a ṭat bak i ṭatnak lung lungthin si cu. A zeiti ti va ṭhat lo i kan va buai hmanh ah nemnak tein dawtnak tein a tam deuh tu nih hin bia an co ko ti bantuk tein ma dawtnak te zong i ti khawh lo sungh duh bak lo i lungthin kan neih mi hi cu kan te chin fa far chan tiang zong a ṭha lo ve. Unau kan biakmi Pathian hi a nung cu. Pathian hi a nung ti thei law na biachim nai ralring lai. Pathian hi a nung ti thei law na nunzia nai ralring lai. Milem Pathian a thimi Pathian a bia hna cu a poi lo cu. Cu a thimi Pathian hi zeidah nan tat lai lo? Zungzal na nun ah na thihnak zei a ceih lai lo. Kan Pathian hi a nungmi si. Techin fapar tiang hmanh ah thluachuah he chiatser he mi a zultu Pathian a si ti hi biaknak lungthin a ṭhawng tuk min cun an hngal tawn lo le biaknak ṭanh ruang bak ah a sual lo bu thisen luanter te hna. Cucu sama mi ṭhalo mi hna kha hna ai tel lo i misual mi hna lam zong a zul lo i Pathian nih sawmi hna sinah a ṭhu lomi cu mi thluachuak an si. Zei ah dah an i lawmh? An i lawmhnak cu Bawipa nawlbia tu ah khan a si. Cu nawlbia cu a chun a zan in an ruah tawn. Ti. Nanmah phung i nan i almi kong a si caah nanmah te nih vai ceih ko u. Cu bantuk thil kong men biaceihtu si cu ka duh lo, tiah a ti i zung chung khan a ṭhawl hna. An dihlak in pumhnak inn hotu a simi Sotenes kha an tlaih i zung hmaiah cun an velh. Sihmanhsehlaw Gallio nih cun zeihmanh ah a relpiak hna lo. Rom nawlngeitu uktu nih an lungput a theih tuk le a zung in a chuahter bang le tual bak ah kha Khrihfa a simi pumhnak in a hotu pa Sotes kha an tlaih le an velh ko ti. Zeihmanh a relpiak hna lo. Biaknak lungput cu thlarau nih uk lomi, thlarau nih hruai lomi, chunglei thlarau ṭhawnnak a nei lomi nih cun lenglei ṭhawnnak an hman. Nihin kan Kawlram zong chunglei in an ziaza le hohmanh an cel hna lo, chunglei in an kan uk kho lo le lenglei ṭhawnnak in meithal an hman ko. Khuate a me tete kha bom an thlak an theih ko. Hi biaknak lungput si. Dawtnak a nei lomi nih cun Khrihfabu zongah fellowship zongah kan khua kan tam cem hei ti bantuk i chera cheukhat kan pekmi a tam cem ti a tam cem nih a tlawmmi kha va uk i va nek ding si lo te. Annih zong biaknak lungthin an chuak bak la zei. Judah biaknak ai pumi kha mi tampi an si. Khrihfa zumi Sotes kha pumnak hotu kha an thazam an tam tuk caah lenglei ṭhawnnak bak in tual ah an vuak ko. Sihmanhsehlaw Kaleo nih cun zeihmanh a rel a rel piak hna lo ti. Cu tikah Antiok khua an kir. Paul cu Korin khua ah khan ni tam nawn a um hnu ah a kaltak hna i Priscilla le Akuila he khan Syria lei ah lawng in an kal. Lawng i an kal hlan ah cun Kenkhria khua ah biakamnak a tuah i a lu kha ai met. Efesa khua an phak i khika ah Paul nih khan Priscilla le Akuila kha a kaltak hna. Pumhnak inn chungah khan a lut i Judah mi kha bia a chimh hna. Annih nih saupi in kan umpi ko an ti nain a si thiam lai lo tiah a al hna. Efesa khua in A chuah pah ahcun a thawh hna i Pathian hnatla a si ahcun nan sinah ka rak kir ṭhan lai tiah ti hna. Sisaria phak tikah Jerusalem khan a hung kal i Khrihfabu kha a hun chawnhbiak hna i cu dih cun Antiok khua khan a lan. Cuka caan tlawmpal a um hnu ah ai thawh ṭhan i Galati, Galatia le Phrygia ram kha a tlawn hna i zumtu vialte kha thazaang a pek hna. Paul nih Khrihfa a si cangmi hna Khrihfabu cu a kalnak kip ah a va pal hna i thazaang a va pek hna i a va forhfial hna i sihmanhsehlaw zei hi dah biapi bik ah a chiah tiah cun zumtu a si cangmi hna le thazaang a pek hna tikah ai tinh cem rihmi cu zum lotu a si rihmi le thawngṭha a phak rih lonak hmun ah he tiah crusade thawngṭha va chim i thawngṭha bia va karhter i thawngṭha bia phuan kha Paul nih hin ai hmaithlak zungzal mi si. Le keimah zong hi Pathian thawngin din lo in kum khat ka chim zongah ka phak khawh lomi khua tam tuk rih. Le crusade a kan sawmtu nih hin a saya pa nai manh caan ah an kan ti ahcun kum khat chung kai manh caan ah khin ka kal kho tawn. Sihmanhsehlaw meeting te hna an tuah i mathlai tuah dingmi hna February na an kan chimh ti bantuk. Kat tukin nai tukin an kan chimh tikah voi li voi nga a ka sawmmi khua ka pal khawh lomi khua Thlantlang peng hmanh a tam tuk rih. Falam peng ah a tam tuk rih. Din bak loin kan tuah kan ti hmanh ah camping hna zarkhat follow up hna zarkhat kan tuah ti bantuk ahcun kum khat chungah hin zei huaha khi khua khi kan pal manh lo cu. Asinain Khrihfabu cheukhat cu sayapa nangmah nai manh caan te ah a timi cu chan pakhat ah crusade voi li voi nga kan tuah cangnak tampi um. Le cu zongah cun ka chim zei dah si tiah cun keimah zong nih hin Pathian nih an kan pekmi cio bia cio kha ai khah lo caah keimah zong nih usa pek in ka ruahmi cu caan ai tet veve ko a si ahcun voi khat ka tuah cangnak chat pal ṭhannak cun ka tuah bal rih lonak chat va pal le khua va pal cu ka duh bak. Voi khat te Pathian nih a ka pekmi thawngṭha hmaiton te an sinah va chim cu ka duh bak ve. Sihmanhsehlaw kan pal bal lonak khua hna nih kha bantuk i an ti ṭung lo i kan i manh lo he ai ton lengmang tikah cheukhat chat kan tuah cangnak nih an an i zat ve lo i an kan sawm lengmang ahcun voi li voi nga kan tuahnak chan zong um ko. Asinain kai lawmh ngaimi cu zeidah si ti ahcun Pathian nih a cauk a cauk in atu bantukin chim kha an kan pek caah voikhat kan va kal Rom kan cawng, voi kan va kal Galati kan cawng, voi kan kal Efesa kan cawng, Hebru kan cawn ti tikah voi nga voi ruk kan tuahnak zongah a cauk cauk kan cawn tikah khan hlawknak tampi kan hmu ve. Tam u Laimi kan crusade cu ni thum chung sual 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 kong cawn ti bantuk Jesuh thisen khamnak cawn i pumi ap tin kan donghter peng le formula tuk in kan kal tikah Pathian bia kan ṭhang kho ti lo. 24 nak 24 nak ah hin Apollo Athens le Korin khua ah si Apollos kong hi hleikua ka peh te lai i hleideh a donghnak zawn te ah hin Apollos kong te hi ka van chim lai. Alexandria khuami Judah mi pakhat kha Alexandria khuami a si i Judah mi pakhat a si i a min Apollos a simi kha Efesa khua a ra. Hi Apollos hi biachim a thiam taktak i Paul bak zong nih Apollos bantuk in thawngṭha chim thiammi si cu ka duh ti bak ko hi. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau laksawng thim khawh si lo ti. Cucaah a chim lebang ahcun Paul nak hmanh in Apollos chim a thiam deuh. Asinain hleikuan ah ka chim te lai i zeidah si timi ka chim ta lai i cucu Judah mi pakhat a min Apollos a simi kha Efesa khua a ra. Amah cu biachim a thiam ngaingaimi a si i kha. Biachim thiam timi cu nei ngan ri kong chim zongah thiam. Sipuayi kong chim zongah thiam. Biaknak kong chim zongah thiam khi biachim thiam si. Kei hi biachim thiam ka si lo. Nan thawngṭha chim cu ka thiam. Sayapa thawngṭha chim na thiam bang te le ka thiam ka laksawng si ka ti ko. Cu e khai ka ti lo. Cawnpiak na thiam te ka thiam, Pathian nih laksawng ka pekmi si ka ti ko. Asinain thawngṭha chim le biachim cu Baibal cawnpiak cu Thiang Thlarau nih a ka pekmi si tak ka thiam. Asen biachim thiam ka si lo. Ngaihchia mi te inn hna va kal i pumpak i thazaang vai pek ti bantuk ngaihchiat mi van hem ka thiam lo. Apollos hi ti biachim thiam ngaingai mi a si i cathiang kha ṭha tein a hngalmi a si. Le cathiang an rak timi hi a hleice in biakam hlun a rak si. Cathiang kha ṭha tein a hngalmi a si. Zei kong? Moses nih a chimmi kong, Judah biaknak kong, Messiah a ratnak ding kong, Messiah cu a rat tikah cu bantuk kha bantuk a si lai tiah Biakam Hlun i Pathian nih Judah mi hna bia a rak kamhmi kong, Salm kong te hna, profet cauk te hna, Moses cauk kong te hna, Cathiang kong kha ṭha tein a chim thiammi si ti a hngalmi a si. Bawipa lam kong kha hngal cikcek tein cawnpiakmi a si i kha Bawipa lam timi hi zei Johan tiang kha si cu. Bawipa lam hi Johan tiang kha si i Johan nih kha lamsial cang u law a kawimi rem u law A sangmi chim u law, a kuarmi chim u law, siangpahrang ra cang lai hi, a lam sial piak u, tiah an chim caah cu Bawipa lam tiang nan sual i ngaihchih cang u tiah sual ngaihchihnak Bawipa lam tiang profet tlamtlinnak Johan tipil petu Johan tiang kong hi Apollos hi thiam ngaingai in Mi lungfiang lak in a chim khotu si. Judah mi si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih thawhṭhannak hmual, thlarau ṭhawnnak hmual ngaingai in bia chim kho rih lo. Ca tang ah lang lai kha. Bawipa lam kong kha a hngal cikcek in cawnpiakmi a si i Jesuh kong kha lungtho ngai in a chim i hmaan tein mi kha a cawnpiak hna. Sihmanhsehlaw Johan tipilnak lawng kha a hngalh kha si cu. Jesuh cu Messiah a si ti tiang a chim khawh. David tefa a si ti tiang a chim khawh. Abraham tefa a si ti tiang a chim khawh. Nan sual i ngaihchih u, tipil ing u tiah Johan tipilnak tiang sual ngaihchih hmelchunhnak tipil innak tiang lawng kha a hngalh. Thiang Thlarau ṭhawnnak kong Jesuh thihnak kan thi ṭi, a thawhṭhannak kan tho ṭhan i Jesuh Khrih thawhṭhannak ah Thiang Thlarau in Jesuh Khrih thisen a ngaihthiamnak kan co i a zumtu vialte cu thlarau hmelchunh kan si i cu Thiang Thlarau ṭhawnnak thawn cun ti vialte kha a hngal lo. Johan tipil innak kong tiang kha a hngalh. Cu tiang lawng cu fiang tein a chimh khawh hna. 26nak pumhnak inn ah khan a ralṭha ngai in a cawnpiak hna. Cun amah cu ti Priscilla le Akuila nih khan an theih tikah an inn ah an kalpi i Pathian lam kong kha hmaan deuh chin in an cawnpiak ṭhat ning hi. Kan i siseh law nanmah ra chim ka thiam deuh kan ti men lai. Asilo Cu tikah na chimmi hi Johan tipilnak tiang lawng a si. Hi hnu pinah Thiang Thlarau conak Khrih ah Thiang Thlarau baptism ah ti pawl vialte kha amah nak i chim a thiam deuhmi a si lomi Priscilla le Aquila nih khan Jesuh lam kong pawl te hna nih Thiang Thlarau rianṭuannak kong pawl an chimmi vialte kha tlamtling deuh, ṭha deuh in an cawnpiak ti Pathian min thangṭhat siseh. Cucaah ahohmanh kan hngalhnak ai can lo. Kan hngalhnak ai can lomi chungah cawnpiak i fah chak loin ṭhancho duhnak a nei in cawn duhnak lungthin a neimi paoh cu an ṭhangcho lengmang. Hallelujah! Zei ruangah dah kan ram Pathian rianṭuantu evangelist pastor kan i update khawh lo? Ka thei ve, ka hngal ve kan ti ṭhancho duhnak kan nei lo. Mi biachimmi ngaih kan duh lo. Kan i za ve tiah kan i ruah. Cucu ṭhannak a dawntu si. Thlarau zong ah. Cucaah saupi Pathian nih kan hmang kho lo. Cucaah kan thawngṭha chimmi mi nih an i bai hat cia dih cang. Apollo nih cun Greek ram kha kal kha ai tim. Cucaah Efesa khua chung i a ummi a zummi hna nih khan Greek ram i a ummi an unau hna cu ca an kuat hna i amah cu rak, rak conglawmh u tiah an forh hna. Khika a phak tikah Pathian velngeihnak thawngin kha zumtu a simi hna caah khan bawmtu ngaingai a si. Zeicahtiah bia-al lei i a ṭhawn caah khan Judah mi cu zapi hmai i bia i al tikah a tei lengmang hna i Cathiang chung khan Jesuh cu Messiah Messiah kha a si ti kha a langhter. Cucaah cun zei a ti? Anih kha Pathian lam kong kha fiang tein an chim i lungtho tein a cohlan tikah lenglei chimthiamnak he hngalhthiamnak he Thiang Thlarau ṭhawnnak he a khah cang tikah cun ti Greek ram i a va kal ah khan seh zumtu vialte caah bawmtu ṭha a si i Judah biaknak le Khrihfa kong i elnak zongah ahohmanh nih an tei lo i ralṭha tein a zumhmi ah i fiang in fek tein a dir i zumtu hna caah bochan tlak taktak minung a si. Zeicaah lenglei chimthiamnak lawng si ti loin Thiang Thlarau ṭhawnnak kha a chungah a nung i cu nih cun ṭhawng chin lengmang in a ser. Pathian min thangṭhat siseh. Cucu nihin ni zumtu kan ram zong nih kan herh cemmi cu na cawnmi doctrine kha fiang tuk in na chim khawh ko. A nuntertu, a ṭhawntertu Thiang Thlarau cun a lak si. Thiam ngai in kan chim khawh kho, ngaih nuam ngai in kan chim khawh kho. Nuntertu Thiang Thlarau ṭhawnnak um lo ahcun a lak a si caah cucu kan herh bikmi cu a si i cucu nihin ni zumtu nangmah le keimah zong nih kan herh bikmi cu Thlarau he pehtlaihnak nei i chunglei ṭhawnnak he lenglei fimcawnnak he Pathian rianṭuantu kan si khawhnak lai kan dihlak sa Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram seh. Nun kan neih khawhnak hnga ding caah a nunnak tiang ui loin a kan pe i a kan khamh ṭhantu Fapa Jesuh Khrih vel ngaih zaangfah ṭhatnak le Satan pennak chungah um cangmi Pathian pennak chung kan luh ṭhan i sual muihnak chung ummi hna kha Pathian ceunak chung an luh ṭhan khawhnak hnga neihchun Fapa ui loin a kan pe siangtu dong bal lomi Pa Pathian dawtnak le lenglei fimnak lawng in si loin chunglei ṭhawnnak he a rian thiang ṭuantu kan si khawhnak hnga chunglei ah ṭhawnnak he a kan umpitu Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu thawngṭha i hrawmmi fanu fapa kan dihlak cungah hin atu le zungzal dong ti loin hmun camcin ko seh. Amen.